Lamsugo joto CHWBALAI TV naitongna khapangni tapkai bukjongno hingke jung ta khumulung ADC parok khai supujak ta hingkai jini CHWBALAI TV ni bisingtike ADC pano export khai phungna bagoi kabangma borok salayo TTAADC haphangni koitike tabuk sajorotoi tani bagoi ADC part khulukjaya nei onek borok salayo hingkai ADC part khulukjaya ya khulukjakno ADC part tongo nogorok khai export khaina bili wasisuk hingke ang botini jini channel ni bakaktike export khai phungmani phaijak imongka takre nuniko mani obo kai jini TTAADC part hingke ijangbo kangma jaga tongo hingke okrong nong tagang joto export khai phungnai phaidi hingke ang logio joto CHWBALAI TV ni member Imo ongkha sini TTAADC haphang bai salamjak kaisa sini tipra sarongni iko barhini sinijago khumulungni oro kabangma borok bo berai phaio kabangma thai ni tani hingke omono sini tipra sarongni iko part hini sinijago